Saudara Komeng? Maksudnya saudara Komeng ya kamu. Ya, saya. Bukan saudara kamu yang di luar kota. Kenapa jadi saudara Komeng di rumah? Dia Bapak Komeng. Nah, udah meninggal, Pak. Wah. Bap. Sedih. Bukan, Wo. Lagi gitu, Wo. Sedih. Maksud gua bukan begitu, Mit. Bukan mengungkit tentang bapak udah meninggal. Ya, Wo. Nggak boleh Oh, diungkit-ungkit. begitu. Oh, Oh, gitu apaan? Beda cerita lagi nangis soal bapaknya, oh gitu. Sejak kapan sih ketua hakim tuh cincinnya gede begitu? Jadi menurut saya ini, mending itu. Maaf. Ya. Ini kira-kira yang melanggar pasar. Pak, saya nggak setuju ini. Saya nggak salah loh. Saya kan minta beliin tangga itu karena ada sebab. Karena saya waktu itu mau beli tangga karena kalau jemuran saya dijemur di bawah, di baju saya dijemur di bawah, itu nanti banyak maling. Makanya saya minta tangga. Jadi kamu, Bukan, saya minta tangga. jadi kamu Jadi kamu pelakunya. Bukan, karena banyak maling. Berarti yang harus disalahkan adalah penjaga komplek ini, yaitu Pak Bolot. Keamanan. Waduh, Pak Bolot. Jadi tangga itu dapatnya dari Pak Bolot. Dari Tante Pendapatnya. Erni. Tante Eri. Tapi disebabkan oleh karena banyak maling di sini. Oh. Jadi yang harusnya disalahin adalah penjaga di komplek ini. Keamanan. Tahun Tante Erni kagak ada yang ngasih surprise, kagak ada yang ngucapin. Kenapa emangnya? Pada kemana emang teman-teman kamu? Nggak tahu. Kamu pengen diucapin ulang tahun. Ya minimal kasih surprise kayak hadiah kayak. Emang pacar juga nggak ngucapin? Boro kagak ada. Emang udah punya pacar? Lon. Jadi tante aja nih yang ngucapin. Ya udah kalau emang boleh. Diri dong kalau mau diucapin ulang tahun sama tante. Bener nih. Lu nih lo ya, nggak tahu aja. Gigi gua sakit benar, masih mikirin ulang tahun. Oh iya maaf maaf. Ya udah nih ya, Kimal sayang. Iya. Selamat ulang tahun ya dari makasih. tante. Semoga panjang umur Kimal. Surprise, surprise. Buat kamu seorang, udah tau sakit gigi, gue masih segala macam berisik banget, kagak tahu. Ya udah iya maaf, dia nggak berisik janji dah. Kamu tahu gak sih, kalau orang sakit gigi itu, mau diapain juga dalamnya cenut-cenut. Mau gua garuk kagak bisa, mau gua ini, awas kalau berisik, gua Iya. giles. Iya nggak. Awas ya. Iya nggak berisik janji. Hey. Hey. Hello. Hello. Apaan sih? Apaan? Tante Erni sakit gigi, jangan berisik. Apa dia yang sakit gigi, kenapa gua yang nggak boleh ngomong? Nanti dia marah sama gua. Udah, diem. Dia kalau marah mecahin telur. Tadi satu telur udah pecah. Nah, gitu aja. Aduh, aduh. Ucapannya makasih. Ucapannya makasih. Tapi jangan berisik. Ayo, iya. Ya, jangan berisik. Kimal, Iya. awas berisik ya. Mau dipecahin telur lagi ya? Enggak berisik, enggak berisik. Hey, wah, minta satu lagi ya Kimal. Gak tahu, udah tante bilangin sakit gigi. Iya, enggak. Tiup lilinnya. Tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga. Aku juga. Aku juga. Kimal, oh beneran, kayaknya nggak cukup dipecahin satu telur. Apa mau dipecahin telurnya nih ya? Udah cukup. Sama tante. Dia kagak tahu orang sakit gigi berisik banget. Punya lu dipecah. Makanya aku takut. Makasih. Makasih. Kado, kado. Aduh, sakit gigi. Aduh, nyut-nyutan banget. Awas aja ada yang berisik nih, gue pites kalian deh. Imal, kamu nggak tahu ya, yang dipites ya? Kamu masih berisik sih, udah tante bilangin juga. Maaf tante. Aduh, minum apa lagi ya? Pedes kan ini? Capek bener. Pedesan ini. Beneran. Iya tahu. Lu capek beneran itu. Ini kan gua buat. Imal. Heran berisik banget sih. Iya maaf. Beneran lu. Aduh. Ya tisu pedes juga. Bekas rawit. Nih nih, supaya nggak pedes. Ini apel, apel. Apel. Bombay, bawang bombay ini. Nah, kamu kan pasti bingung nih. Nentuin siapa, Mali atau Mimin. Iya galau. 2M seperti itu. Gini aja kalau susah menentukan, gimana kalau misalnya Pak RW yang jadi juri untuk menentukan dia siapa, tetapi kita kasih tantangan. Nah, kita kasih tantangan lagi. Gimana? Kita panggil si pesertanya. Peserta. Kita panggil pesertanya. Pesertanya siapa-siapa deh? Ya, Mimin sama Bang Mali. Mali mana? Kita Ya, panggil. kita panggil, kita panggil. Panggil dulu malinya. Kan gitu tadi juga. Ah, orang tadi juga gitu. Ya udah, kita panggil saja peserta kita. Ini dia, Bang Mali dan Mimin. Yeay, hai guys. Pak, gue tahu banget pasti lo nungguin kita berdua. Iya kan? Pak RW, peserta udah datang ya. Ini ngapain ya? Nah, kita kasih tantangan. Be. Saya minta doa restu sama Pak RW ini. Oh, kok Korea? Iya. Yang ngomong Korea. ini. Awas, awas. Cowok sama cowok baik-baik. Saya minta doa sama Pak RW. Nah, Saya masih Mimin ke Korea, minta Korea. izin dan minta dukungan Pak Oh RW. jadi lu kok Korea? Makanya lagi ngomong setan. Ya kalau jadi Korea cobalah sama keluarga apa pesan-pesan terakhir. ya. Beh, ke Korea yang itu kalau mau meninggal. Ini kan nggak meninggal, ini mau tamasya. Jalan-jalan. Kira-kira Pak RW seandainya saya nggak pulang 2-3 hari, mohon. Ya iya dia nanti gua kasih tau keluarga lu. Kasih tahu apa ke keluarganya? Ya orang kata gue meninggal. Tolong! Kamu telah mengambil pacarku. Wah, kesuburan nih. Ini kenapa? Saya orang. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ayo masuk, Pak. Wah. Shh, tuh kan. Lu ngapain sih? Wah, kesurupan. Kesurupan. Wah. Wah. Episode ini gue disiram, episode ntar juga gue disiram kayaknya nih. Gue mau ngikutin FD. Lu ngapain gue lagi enak-enak tidur? Gue mimpi indah sama Rizky Billar. Hah? Lu ngapa nganggep gue kesurupan sih? Billar? Iya, Rizky Billar ada, artis. Emang dia mau sama lu? Itu bukan pertanyaan. Apa? Itu penekanan. Lu yakin banget gua nggak ada yang mau.